Yiem wuov Yonaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun taux Yonaa. Liuz naaiv mbuo mangc taux nor yietc norm domh fangx fai gorngv mbuo mangc taux benx biei ginc sou nor, mbuo mangc ih hnoi nyei mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor hnamv haic lungh ndiev mienh. Yonaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc oc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc tov Tin-Hungh mbenc mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo nyei haiz nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor, bun mbuo haih hoqc duqv dongh ih hnoi Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih nduqc dauh hnangv puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Mv daan gorngv meih zeix yie mbuo daaih hnangv, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo yietc hnoi jiex hnoi maaih qiex tauv jienv. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, hnangv maiv maaih qiex tauv nor, zuqc mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo zieqv duqv naaic. Yie mbuo ziangh fai daic, yie mbuo maaih nduqc diemv qiex hnangv. Mv diemv qiex naaiv yiem Ziouv nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dongh yie mbuo maaih qiex ziangh hoc bun yie mbuo gengh oix zuqc zorqv daaih buoqc zaangc Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc hnangv Maa^taa nyei lungh ndiev, yie mbuo ziouc benx Maa^li^yaa nyei mienh, zueiz jienv Ziouv nyei nzauh, nzauh mbiec, nzauh hlen, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Weic zuqc yie mbuo hnangv Maa^taa nyei ziangh hoc, yie mbuo gengh mv kungx gorx yiem yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv ih ndorm Ziouv nyei mienh muoz, Ziouv nyei jiu-baang mienh zorqv ziangh hoc njiec daaih zueiz jienv Ziouv nyei nzauh mbiec, Ziouv nzauh hlen, muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux ninh mbuo, koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, bun zunh nyei mienh haih zunh, Zaangc Diex, haih ei jienv Ziouv nyei waac zunh. Mv baac bun muangx nyei mienh haih haiz dongh Ziouv oix ninh mbuo haiz ih ndorm, weic ninh mbuo duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz nyei, Zaangc Diex. Ninh mbuo gengh haih cuotv mingh, haih benx, haih mv daan gorngv benx Ziouv nyei kuv mienh hnangv, mv baac ninh mbuo nyei maengc haih duqv nyiemz fingx jiez daaih, bun ninh mbuo haih gan longx Ziouv, haih mingh buangh zuqc mienh, haih mbuox ninh mbuo gorngv weic haaix nyungc ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor hnamv lungh ndiev mienh, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei jiez gorn da'yietv wuov ginc, mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor hnyouv ndaauv bun taux Yonaa. Yiem Yonaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux 17 yiemc, mbuo buatc hnangv nor gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, Maaih hnoi nor, Ziouv mbuox Aa^maa^tai nyei dorn, Yonaa, Meih mingh wuov norm domh zingh, Ni^naa^we, mbuox wuov deix mienh, ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Yie hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Mv baac Yonaa biaux Ziouv, ninh cuotv jauv hungx jienv Taarsitv Zingh mingh, mingh taux Yapv^faa Mungv, buatc poux nzangv oix mingh Taarsitv Zingh. Yonaa ziouc cuotv nzangv-zinh bieqc nzangv mingh aqv. Ninh hnamv daaih biaux mingh Taarsitv Zingh nor, leih ndutv Ziouv aqv. Mv baac mingh gau, Ziouv zoux bun borngz gorngv domh nziaaux jieqv buonc wuom-laangc mietc mingh, mietc ninh mbuo nyei nzangv. Nziex nzangv haih huv muonc nzengc aqv. Nzangc-nouh gamh nziex haic, gorqv-mienh heuc gorqv-mienh nyei zienh tengx. Ninh mbuo yaac oix nzangv heng deix ziouc bouh nzangv tor nyei ga'naaiv guangc. Yonaa aeqv, mingh bueix jienv nzangv-ndoqv m'njormh ndo nyei. Nzangc-ziouv buatc Yonaa bueix wuov nzangv-ndoqv m'njormh, ninh ziouc gorngv, Meih fungc bueix naaic m'njormh? Jiez sin daaih heuc meih nyei zienh tengx maah! Nziex haih korv-lienh mbuo, njoux mbuo saah? Nzangc-nouh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc dingc maengc mangc gaax, haaix dauh laaix haaix dauh mbuo cingx buangh zuqc ndongc naaiv kouv. Ninh mbuo ziouc dingc maengc mangc, ndortv zuqc Yonaa. Nzangc-nouh gorngv mbuox ninh, Meih gorngv gaax, mbuo buangh zuqc ndongc naaiv kouv naaiv laaix haaix dauh? Meih zoux haaix nyungc daaih yiem naaiv laeh? Meih yiem haaix norm guoqv daaih? Meih haaix fingx mienh? Yonaa dau, Yie Hipv^lu Mienh. Yie zaangc nyei Ziouv, yie zaangc nyei Ziouv se tin-dorngh nyei Tin-Hungh, yaac dongh zeix ndau zeix koiv wuov dauh. Yonaa aengx mbuox ninh mbuo, Ih zanc yie biaux Ziouv. Nzangc-nouh gengh gamh nziex haic, ziouc ninh mbuo gorngv, Meih fungc zoux dorngc ndongc naaic ndo? Nziaaux buonc koiv nyei wuom-laangc gunv zoux gunv ndo. Ninh mbuo naaic gaax Yonaa, Yie mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun meih koiv cingx daaih dingh? Yonaa dau, Meih mbuo zorqv yie zoi njiec naaiv koiv, wuom-laangc ziouc dingh aqv. Yie hiuv duqv laaix yie meih mbuo cingx daaih zuqc naaiv gorngv domh nziaaux-jieqv haeqv meih mbuo. Nzangc-nouh mbuo maiv muangx, cuotv qaqv biaah nzangv oix cuotv mbienx, mv baac wuom-laangc gunv zoux gunv hlo. Nzangv maiv haih mingh. Ninh mbuo ziouc heuc Ziouv, O Ziouv aac, yie mbuo daix naaiv laanh mienh, mv baac tov meih maiv dungx bun yie mbuo zuqc mietc. Maiv dungx bun yie mbuo weic naaiv zoux dorngc nyei mienh liouc cuotv nyei nziaamv zuqc ndaam-dorng, weic zuqc Ziouv aah! Naaiv se meih ei meih ganh nyei hnyouv zoux. Gorngv baac ninh mbuo ziouc zorqv Yonaa zoi njiec koiv mingh. Wuom-laangc ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Naaiv deix mienh buatc ninh mbuo gengh gamh nziex haic Ziouv, ninh mbuo ziouc zorqv saeng-kuv ziec Ziouv yaac laengz jiex ngaengc waac. Ziouv yaac bun dauh domh mbiauz daaih naqv Yonaa. Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Naaiv Yonaa mv buonv sou oc, nyei domh hoc-dauh naaic njaaux taux mbuo yietc nyungc. Mv daaih gorngv biux mengh taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mv daaih gorngv yiem naaiv da'yietv ginc da'yietv zaang naaiv mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun taux Yonaa. Yiem naaiv Yonaa mv buonv sou naaiv Tin-Hungh njaaux taux mbuo yietc norm domh hoc-dauh njaaux taux gorngv se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo ziouc duqv Ziouv nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Mv daan bun taux mbuo nyei maengc hnangv, Ziouv nyei fuqv yaac liouc tong mbuo nyei maengc bun taux ganh dauh dongh yiem mbuo ga'hlen nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo zuqc Ziouv mborqv njaaux mbuo. Mv daan gorngv Ziouv mborqv njaaux mbuo hnangv, yaac hoic duqv zuqc dongh yiem mbuo ga'hlen nyei mienh nyei maengc. Naaiv naaic jienv nyei mbuo nyei maengc. Yonaa mv buonv sou yaac biux mengh taux Tin-Hungh mv daan gorngv hnangv jiex gorngv nor, ninh nyei hnamv hnangv, ninh nyei en oc, ninh nyei en hnangv oc. Mv daan hnangv, yaac bun taux gorngv Tin-Hungh mv daan gorngv hnamv taux ninh nyei fingx mienh, Yiutai Mienh. Tin-Hungh yaac hnamv taux Janx, hnamv taux lungh ndiev nyei mienh. Weic naaiv yie gorngv domh hoc-dauh nor se gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mbuo hoqc taux naaiv da'yietv ginc bun mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor hnamv taux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv taux bun taux ninh nyei mienh. Mbuo buatc nyei oc, mv daan hnangv Tin-Hungh ninh weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih oc. Mv daan gorngv ninh zoux ninh nyei, mbuo buatc nyungc-nyungc dongh ninh zeix daaih nyei muangx ninh nyei waac yiem naaiv naaic. Nyungc-nyungc muangx ninh nyei za'eix nyei, mv baac ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei douc waac mienh mv muangx ninh nyei waac. Haih ginv nyei oc, saeng-kuv ziex nyungc, mbuo buatc nziaaux, buatc ziex nyungc zungv haih ginv, mv baac Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mbuo muangx nzengc. Baamh mienh dongh Tin-Hungh bun mbuo haih ginv nyei, nduqc nyungc hnangv ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc naaiv yaac hoqc taux nyungc nyei naaiv. Mbuo yaac mv daan hnangv, mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mv daan hnangv Yonaa naaiv mv buonv sou mbuo yaac buatc taux oc. Naaiv mv zeiz gorngv taux mbiauz. Gorngv taux Yonaa mv buonv sou naaiv, haaix dauh gorngv, O, domh mbiauz njormh Yonaa. Mv zeiz. Mv buonv sou Yonaa naaiv gorngv taux Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux Tin-Hungh nyei eix leiz, gorngv taux ninh nyei fiem-fingx. Weic zuqc mv buonv sou gorngv taux 38 nzunc gorngv taux Tin-Hungh, mv baac gorngv taux mbiauz biei nzunc hnangv, gorngv taux Yonaa i ziex nzunc hnangv. Gauh camv jiex mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Yonaa naaiv mbuo buatc nyei oc, Yonaa naaic benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yietc dauh benx dauh douc waac mienh, Tin-Hungh nyei waac oc, ninh hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh douc waac bun taux I^saa^laa^en Mienh, baqv bung nyei I^saa^laa^en Mienh oc. Mbuo jangx jienv naaiv se gorngv mbuo doqc taux Loz-Ging-Sou, mbuo doqc taux dongh wuov ziex dauh douc waac mienh oc. Yiem Solomon zoux hungh liuz oc, Solomon zoux baac hungh liuz, ninh mbuo maaih yietc norm deic-bung hnangv, mv baac Solomon zoux baac liuz, ninh mbuo bun nqoi benx i norm deic-bung, benx wuov baqv bung I^saa^laa^en Mienh, benx Yu^ndaa Fingx Mienh, zoux benx i bung. So wuov zuqc hnoi naaiv naaic lengc jeiv gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv naaic ninh zoux douc waac mienh bun taux baqv bung nyei I^saa^laa^en Mienh. Mbuo yaac jangx jienv oc, I^saa^laa^en Mienh mv daan gorngv ninh mbuo bun nqoi benx i guanh hnangv, mv baac doix jienv norm ziangh hoc naaic oc, ninh mbuo deic-bung naaic maaih longx nyei sic cuotv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc longx nyei sic cuotv oc. Ninh mbuo butv zoih, deic-bung butv zoih maaih ziex nyungc longx, ninh mbuo deic-bung yaac jangv jienv mingh. Weic zuqc ninh mbuo deic-bung jangv jienv mingh oc, ninh mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh. Leih go Tin-Hungh oc, wuov zuqc hnoi mv daan gorngv leih go Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo jiez gorn zaangc zienh, jiez gorn ei jienv ninh mbuo deic-bung baeqc fingx zoux nyei sic, ninh mbuo ga'hlen laangz zong zoux nyei sic. Mbuo mangc taux naaiv oc, naaiv naaic ninh mbuo doix taux mv daan dongh naaiv hnangv. Mbuo buatc nyei ninh mbuo camv nyei oc, biux mengh taux gorngv mv daan gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo hnangv, mv baac biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun taux ninh nyei douc waac nyei mienh, yaac bun taux dieh fingx mienh oc. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv, yiem naaiv Yonaa Sou mbuo mangc taux da'yietv mbuo mangc taux oc, Yonaa duqv Tin-Hungh paaiv lengc jeiv nyei gong bun ninh. Se gorngv mbuo mangc taux yiem wuov da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc nor mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv Yonaa zoux gong. Mbuo jangx jienv oc, ninh nyei gong naaic lengc jeiv nyei benx douc waac nyei mienh, douc waac taux baqv bung I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun taux ganh fingx mienh. Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun ninh duqv laauc yaangh, heuc ninh mingh taux ganh fingx mienh douc waac. Tin-Hungh mbuox fai Tin-Hungh paaiv ninh oc, Tin-Hungh gorngv, Maaih hnoi nor, Ziouv mbuox Aa^mitv^tai nyei dorn, Yonaa. Ziouv lengc jeiv nyei oc, mbuo buatc nyei Ziouv gorngv taux mbuox ninh. Naaiv se mv zeiz gorngv ninh goiv doqc taux ndau fai mienh heuc ninh fai ninh die maac heuc ninh, mv zeiz. Naaiv Tin-Hungh ganh lengc jeiv nyei mbuox ninh aqv. Tin-Hungh paaiv ninh heuc ninh zoux, ninh hiuv duqv Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei jauv, mv maaih dorngx cai. Mbuo buatc nyei oc, mv daan gorngv tin mbuox ninh duqv paaiv hnangv. Yonaa duqv Ziouv paaiv ninh, gorngv paaiv ninh zoux haaix nyungc? Tin-Hungh gorngv mbuox ninh hungh hec, Meih mingh wuov norm domh zingh heuc Ni^naa^we, mbuox wuov deix ninh mbuo nyei, mbuox ninh mbuo oc, meih mbuo baamz zuiz camv haic. Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo zoux waaic sic oc. Yiem da'nyeic yiemc ninh gorngv taux gorngv, Yonaa, meih mingh wuov norm dorngx, norm dorngx naaiv ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei zuiz. Meih mingh naaic, Ni^naa^we nyei mienh oc, ninh mbuo zoux waaic sic. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux waaic sic oc. Yiem dieh buonv sou heuc Naa^hum nor. Naa^hum Sou ninh gorngv ninh mbuo zoux waaic sic, ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo mauv ga'naaiv, ninh mbuo zoux doqc, ninh mbuo zaangh zienh. Se gorngv mbuo mangc Ne^hem Sou 2 zaang, 12 zaang, 3 yiemc, 3 zaang mbuo buatc nyei deix zungv gorngv taux norm mungv nyei sic. Maaih deix gorngv Ni^naa^we naaic hnangv nor oc. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv naaiv naaic gorngv taux oc, 3000 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, lauh gorngv naaic hnangv nor, naaic mv deix deic-bung naaiv maaih ih gitv lungh ndiev fai? Se gorngv mbuo mangc taux ninh mbuo gorngv nor, Yonaa ninh yiem nitv jienv oc, nitv jienv Ye^lu^saa^lem fatv nyei. Ninh yietc dauh douc waac mienh yiem nitv jienv Ye^lu^saa^lem fatv nyei. Ninh gorngv taux gorngv ninh, Tin-Hungh heuc ninh mingh taux norm mungv, heuc mingh taux norm laangz oc, heuc mingh taux naaiv Ni^naa^we. Ni^naa^we naaic benx ninh mbuo nyei capital, benx ninh mbuo nyei domh ziuh, yiem wuov Assyria Janx nyei domh ziuh. Weic zuqc haaix nyungc waaic naaic yiem norm dorngx jiez gorn waaic nor, bun nzaanx nzengc ninh mbuo fingx mienh. Mv norm deic-bung naaiv ninh mbuo maaih zoux waaic jauv, ninh mbuo maaih ceng-hlo, ninh mbuo maaih mauv ga'naaiv, ninh mbuo maaih zoux doqc, ninh mbuo maaih zaangc zienh. Ninh mbuo waaic haic, zoux ziex nyungc waaic sic. Tin-Hungh heuc ninh mingh yiem ninh nyei laangz oc, yiem naaiv Ye^lu^saa^lem ga'hlen nyei, yiem ninh laangz naaiv oc, mingh nor, ninh mbuo oix zuqc mingh 500 deix dorngx mile. 500 mile nyei ziangh hoc naaic ninh oix zuqc mingh naaic, se gorngv yiem naaic mingh nor, yangh jauv naaic 30 lengh hnoi. Mv baac mbuo jangx jauv Assyria Janx, Ni^naa^we naaiv ninh mbuo norm domh ziuh naaiv, dongh mv fingx Janx naaiv ninh mbuo benx I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Mv lauh oc, weic zuqc ninh mbuo Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, daaih mborqv ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, Ni^naa^we norm mungv naaiv hnangv nor, ih zanc oc, se gorngv mbuo mangc ninh mbuo mborqv jaax yiem Iraq deic-bung naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Norm deic-bung ih zanc corc yiem naaic nyei. Ni^naa^we naaic yiem nitv jienv ih zanc ih hnoi nyei ziangh hoc heuc Mosul, Iraq. Se gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc wuov ndau-beih fangx mbuo buatc nyei oc, norm mungv corc ih zanc corc maaih yiem naaic nyei. Mbuo buatc nyei oc, ih zanc ninh mbuo daaih benx I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Ih zanc taux ih zanc mv baac oc, so ninh heuc yiem naaiv Ye^lu^saa^lem ga'hlen mingh taux jiex ih zanc ih hingv lungh ndiev ndau-beih fangx nor, Mosul, Iraq naaic, heuc yiem naaic 500 mile deix dorngx mingh yaac haa nyeic lengh yangh zaux naaic, heuc ninh mbuo mingh wuov, mbuox ninh mbuo taux, heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic waaic haic. Ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo mauv ga'naaiv, ninh mbuo zoux doqc mienh, ninh mbuo zaangc zienh. Mv fingx mienh naaiv daaih zoux doqc hnangv, ninh mbuo mborqv haaix fingx mienh, ninh mbuo gengh doqc jiex ciouv jiex nyei fingx mienh. Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor mingh mbuox oc. Mv baac meih jangx taux norm Ni^naa^we naaiv haaix dauh jiez gorn? Norm Ni^naa^we mungv oc, ih zanc benx Assyria Janx nyei domh ziuh, benx ninh mbuo capital nor. Ni^naa^we naaic benx norm mungv, wuov zanc maaih dauh lov naaiv heuc Nimlotv oc. Mv dauh Nimlotv naaiv ninh ceix jiez daaih. Nimlotv naaic benx yietc dauh Kutv nyei dorn oc. Kutv naaic benx Ham nyei dorn oc. Ham naaic benx Noyaa nyei dorn oc. So mbuo mangc oc, Noyaa nyei dorn heuc Ham, Ham nyei dorn heuc Kutv, Kutv nyei dorn heuc Nimlotv nor. Nimlotv naaic ceix norm mungv daaih heuc Ni^naa^we. So mbuo buatc nyei oc, yiem naaic Tin Deic Douh 10 zaang mbuo buatc nyei. Hnangv yie gorngv nor, ih jaax hnoi naaic yiem jienv Mosul ga'hlen nyei Iraq fatv nyei. Naaic so mbuo buatc nyei, so mbuo mangc Ging-Sou naaic mbuo buatc mv deix dorngx naaiv mbuo haiz gorngv naaic mv zeiz gorngv zinh ndaangc nyei deic-bung mbuo duqv ih zanc maaih mv maaih, mv zeiz ih hnoi mbuo mangc taux yaac daaih buatc yiem deix dorngx hiuv duqv nyei. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh oc paaiv ninh, paaiv ninh lengc jeiv mingh taux norm mungv, heuc ninh mingh norm mungv. Mbuo buatc nyei oc, yiem Ging-Sou yiem wuov da'nyeic Hungh Douh Sou 14 zaang 25 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox Yonaa oc, weic zuqc Yonaa naaic ninh benx yietc dauh douc waac mienh. Ninh mv daan gorngv ninh yiem I^saa^laa^en douc waac hnangv oc, mv baac ninh benx Gatc^hi^fe nyei mienh. Yiem Gatc^hi^fe douc waac, ninh benx Aa^maa^tai dorn Yonaa. Ninh douc nyei waac naaic, ei Ging-Sou ei wuov Hungh Douh Sou ninh gorngv ninh douc Tin-Hungh nyei waac naaic zingx nyei, zien nyei, maaih hnyouv nyei, ziepc zuoqv nyei. Mv baac mv zuqc naaiv yiem Gatc^hi^fe, yiem ninh laangz nitv jienv Ye^lu^saa^lem ga'hlen oc, mingh 500 mile heuc mingh norm mungv. Mingh norm mungv dongh mv deix mienh naaiv benx meih win-wangv, mv deix mienh naaiv waaic haic, mv deix mienh naaiv doqc haic, mv deix mienh ciouv haic, mv deix mienh naaiv mauv nyungc, mingh taux norm deic-bung mv baac ninh mbuo zorqv nzengc deic-bung nyei mienh nyei ga'naaiv. Naaiv benx mbuo win-wangv oc. Heuc meih mingh naaic mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo hnamv gaax oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, naaiv se daaih gorngv oc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh nyei en naaic ndaauv haic, heuc ninh nyei bou oc. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc nyei oc, ninh hnangv nor gorngv naaic hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux nyei sic, meih gorngv heuc meih mingh mbuox meih win-wangv mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, doqc doqc haic, ciouv haic nyei mienh, meih hnangv nor zoux. Mv buonv sou mbuo buatc nyei oc, benx yietc nyungc jangx-hoc bun taux I^saa^laa^en Mienh. Yonaa Sou naaiv benx yietc nyungc jangx-hoc bun taux I^saa^laa^en Mienh gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo baeqc fingx mienh mingh taux ganh fingx mienh mbuox taux kuv fienx, weic zuqc, weic Ziouv oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo horpc zuqc bun lungh ndiev mienh haih duqv fuqv. I^saa^laa^en nyei fingx naaiv nor, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv haic, ninh mbuo horpc zuqc bun fuqv ganh fingx mienh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux ninh mbuo nyei maengc bun taux ganh fingx hnangv Tin Deic Douh 12 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc gorngv taux, Yie oix ceix fuqv bun meih mbuo, meih mbuo ziouc yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih mbuo maaih mengh hoc, meih mbuo yaac haih bun dieh fingx mienh duqv fuqv. Mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc, mbuox ninh mbuo haih tiuv duqv Tin-Hungh, haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv haih liouc taux ninh mbuo. Tin-Hungh paaiv nyei gong naaic hnangv nor bun ninh. Yonaa duqv Tin-Hungh paaiv lengc jeiv nyei gong, mv baac Yonaa maiv muangx Tin-Hungh heuc fai Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong. 3 yiemc, 3 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yonaa mv muangx Tin-Hungh waac, mv baac Yonaa biaux Ziouv. Ninh cuotv jauv hungx jienv Taansitc Zingh mingh. Mingh taux Yapv^faa Mungv buatc poux nzangv, oix mingh Taatsitc Zingh. Yonaa ziouc cuotv nzangv zinh bieqc nzangv mingh aqv. Ninh hnamv daaih biaux mingh taux Taatsitc Zingh nor, leih ndutv Ziouv aqv. Taatsitc Zingh naaic benx yietc norm waac-fangx, benx yietc norm waac-meiv, waac-beiv, bun taux I^saa^laa^en nyei fingx. Taatsitc naaic beiv taux gorngv go jiex nyei dorngx. Ninh mbuo I^saa^laa^en fingx naaic se gorngv ninh mbuo hnamv taux gorngv haaix norm dorngx go jiex naaiv lungh ndiev naaic, yiem ninh mbuo deic-bung, yiem ninh mbuo ziangh hoc ninh mbuo hnamv naaic, haaix norm dorngx go jiex, norm dorngx naaiv se oix zuqc heuc Taatsitc aqv. Go jiex leih I^saa^laa^en Mienh nyei dorngx go jiex naaic hnangv nor, mbuo hnamv duqv zaaic naaic go jiex. Ninh hnamv jienv gorngv, Tin-Hungh heuc yie mingh norm dorngx 500 mai nyei dorngx, mingh 30 lengh hnoi nyei dorngx, zunh kuv fienx mbuox mv fingx mienh, dongh ciouv jiex, doqc jiex, waaic jiex, mauv lungh ndiev jauv ziex nyungc, orqv jiex nyei mienh, heuc yie mingh zunh naaic nor, yie mv haih zoux naaic, heuc yie zoux naaic aqc haic. Tin-Hungh heuc yie zoux naaic aqc haic, yie zuqc biaux go dongh wuov go jiex nyei dorngx, dongh yie hnamv duqv tong, hnamv duqv zaaic nyei dorngx, yie zuqc biaux Tin-Hungh mingh go jiex, laaic duqv haih biaux nyei. Mv baac ninh la'kuqv mingh oc, Yonaa ninh biaux go jiex nyei dorngx, mv baac ninh la'kuqv Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo haih mingh haaix norm dorngx haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 139 zaang da'7 yiemc taux 12 yiemc, Ndaawitv gorngv oc, Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx. Maiv gunv mbuo mingh haaix, mbuo biaux maiv ndutv Tin-Hungh. Mbuo mingh taux go jiex nyei jomc jiex lungh ndiev, Tin-Hungh yaac yiem wuov. Mbuo mingh ndo jiex lungh ndiev, Tin-Hungh yaac yiem wuov. Mbuo mingh hlang jiex dorngx naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh yaac yiem wuov. Zoux ninh hiuv duqv naaic nyei, mv baac yiem ninh hnyouv ninh hnamv gorngv, yie hnamv duqv cuotv norm dorngx go jiex leih naaiv lungh ndiev go jiex dorngx. Tin-Hungh heuc yie zoux naaic naaiv daaih mv haih zoux, yie zuqc biaux Tin-Hungh go jiex nyei dorngx. Tin-Hungh paaiv Yonaa heuc ninh mingh mbuox ninh win-wangv, mbuox Ni^naa^we Mienh, mbuox Aa^se^lie Deic-Bung nyei mienh. Naaiv benx ninh mbuo gorn, ninh mbuo sortv meih mbuox taux norm gorn nyei mienh nyei naaiv naaiv oc, haaix nyungc zoux naaiv cuotv. Se gorngv ninh mbuo muangx nor, biux mengh gorngv ninh mbuo muangx, ninh mbuo muangx nor ninh mbuo haih duqv njoux, ninh mbuo mv muangx nor zuqc kouv. Mv baac naaiv naaic yietc nyungc biux mengh taux Tin-Hungh ninh cau fiem taux mv deix mienh. Nzunc baav mbuo loc hnamv taux gorngv Tin-Hungh hnamv sienx Tin-Hungh mienh oc. Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh oc, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn jiu bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn wuov deix oc, mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh mv daan gorngv hnamv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh nyei naamh nyouz hnangv, mv baac ninh hnamv taux ninh zeix daaih nyei mienh. Naaiv naaic yietc nyungc biux mengh oc, mv daan gorngv Tin-Hungh hnamv taux dongh wuov I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Yu^ndaa Fingx fai hnangv oc, mv baac Tin-Hungh hnamv taux lungh ndiev mienh, Tin-Hungh cau fiem taux mv fingx mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv baac Yonaa oc, ninh mv kuonx hnyouv taux mv deix mienh, ninh mv cau fiem taux mv fingx mienh, weic zuqc mv fingx mienh naaiv ninh nyei win-wangv orqv haic. Mv gunv ninh mbuo njoux duqv njoux baac, mv duqv njoux baac, mv gunv ninh mbuo oix sienx mv sienx baac, yie mv gunv taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo benx nyei win-wangv. Yie mv, ninh mbuo mv sienx mv sienx naaic mv tengx duqv yie, yie mv gunv. Mv baac Tin-Hungh oix bun ninh cau fiem taux, oix bun ninh gunv taux, oix bun ninh hnamv taux. Yonaa ninh mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc mv daan hnangv oc, weic zuqc ninh sienx nyei jauv dorngc, weic zuqc ninh zoux nyei sic dorngc, weic zuqc ninh bieqc hnyouv dorngc. Ninh mv muangx Tin-Hungh weic zuqc ninh maaih dorngc fiem-fingx oc. Ninh hnamv dorngc, ninh bieqc hnyouv dorngc. Mv daan gorngv ninh hnamv dorngc taux Tin-Hungh nyei eix, hnamv dorngc taux Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh nyei mouz deic. Ninh bieqc hnyouv dorngc nzengc Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei sic. Ninh se daaih mv zoux oc. Maaih camv nyei ih gitv lungh ndiev mbuo mv baac hnangv nor, sortv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo hnamv daaih nor baamh mienh hnangv nor hnamv nor, mbuo gorngv, Ov, naaic mv siau, mbuo mv zoux. Mbuo mv zeiz hnamv gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux, mbuo gengh ei jienv. Mv gunv mbuo baamh mienh mbuo hnamv zaic, mangc daaih gamh nziex mbuo yaac zuqc zoux. Mbuo hnamv taux weic haaix nyungc Ziouv heuc ninh zoux. Ninh la'kuqv mingh oc, ninh la'kuqv Ziouv heuc ninh zoux douc waac nyei mienh. Yie laengz zingh baeqv nyei, ninh haaix zanc daux gaux weic haengh douh yaac daux gaux weic zunh doz mienh. Zunh doz mienh yaac maaih ziangh hoc namx hnyouv, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc camv nyei jauv oc. Maaih ziangh hoc qiemx zuqc jiu-baang mienh tengx jienv daux gaux, tengx jienv bouh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, Yonaa ninh la'kuqv mingh. Ninh la'kuqv mingh zoux haaix nyungc? Tin-Hungh heuc ninh zoux douc waac nyei mienh. Weic zuqc douc waac nyei mienh mv daan gorngv lengc jeiv duqv Tin-Hungh laauc yaangh mbuo taux ninh mbuo gorngv haaix nyungc oix cuotv daaih nyei sic, mv baac Tin-Hungh mbuox ninh mbuo taux gorngv oix zuqc hnangv nor donv, oix zuqc hnangv nor mingh mbuox ninh mbuo. Weic zuqc ninh nyei fiem-fingx dorngc, ninh hnamv dorngc, ninh bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei eix, bieqc hnyouv taux dorngc taux Tin-Hungh nyei waac. Wuov zuqc hnoi nor, wuov zuqc hnoi ninh bieqc hnyouv dorngc zoux ziex nyungc nyei. Liuz ninh la'kuqv Tin-Hungh heuc ninh zoux douc waac mienh. Ndongc haaix longx duqv zoux Tin-Hungh douc waac mienh, mv baac ninh gorngv, Ov, ninh mv oix zoux aqv. Tin-Hungh heuc ninh zoux naaic mv haih zoux. Naaic aqc haic, naaic ba'laqc aqc jiex ndaangc mienh, Tin-Hungh heuc zoux naaic mv haih zoux. Yie biaux mingh lorz ganh nyungc zoux. Janx ninh mbuo gorngv zoux zunh doz mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, ninh mbuo gorngv zoux lauh jiex mienh zunh doz mienh naaic zoux duqv 5 hnyangx hnangv. Maaih camv mienh mbuo zoux oc, ninh gorngv zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc, haaix nyungc gong aqv baac zoux naaic. Zoux corc meih zoux pou-tong nyei gong oc, maaih bieiv mangc jienv meih. Corc meih zoux bieiv mienh, meih haih mangc jienv mienh, maaih leiz maaih lingc maaih leiz hatc jienv nor, hungh hec zoux, maaih yietv maaih nyeic zoux oc. Mv baac zoux Tin-Hungh nyei mienh nyei gong oc, Tin-Hungh mienh ginv daaih hnangv. Oix daaih daaih, mv daaih mv daaih. Mienh ginv fongc horc hnangv, oix fongc horc mv fongc horc, mv fongc horc daaih ninh mbuo gengh ginv. Mienh haaix nyungc ninh mbuo ginv hnangv, mv maaih nyungc gorngv gengh gorngv hnangv nor, gengh hnangv hnangv zoux gong nor. O, meih oix daaih doix ziangh hoc fai mv daaih doix oc, naaic mienh ganh ginv hnangv. Zorqv mienh mv taaih Tin-Hungh nor, deix naaic yietc nyungc mv zoux. Ninh mbuo mv zoux yietc nyungc. Mv baac se gorngv ninh mbuo taaih Tin-Hungh nor, ninh mbuo ginv oc, dongh deix ninh mbuo ginv zoux. Zoux wuov nzunc naaic hungh gengh nyei oc. Mv baac zorqv mbuo zoux pou-tong nyei gong nor, mbuo janx gorngv nduoh norm mbuo mingh, mbuo nduoh norm mbuo mingh taux weic zuqc haaix nyungc? Nduoh norm mbuo mingh taux zaih yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, janx zorqv cuotv mi'aqv, mbuo gamh nziex, mbuo mv maaih gong zoux, mbuo mingh aqv. Maaih ninh mbuo gong-lingc gunv jienv mbuo. Mv baac mbuo daaih buoqc zaangc mv ginv oc. So ninh mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc, zoux zunh doz mienh aah, zoux duqv ndaauv, ndaauv jiex oc. Haaix dauh zoux dangc 5 hnyangx wuov deix oc, naaic funx ndaauv haic. Meiv Guoqv deic-bung naaiv hnangv nor, ninh mbuo maaih hoqc camv nyei zoux zunh doz mienh, mv baac maaih camv nyei zoux taux mv zoux duqv 5 hnyangx. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Yonaa naaic ninh zieqv duqv naaic, ninh la'kuqv mingh. Tin-Hungh hnangv nor heuc ninh zoux douc waac mienh. Douc waac mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, ninh la'kuqv mingh taux gorngv Tin-Hungh oix ninh nyei zoux nyei sic. Weic naaiv oc, mbuo mangc taux ninh wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor, ninh buatc Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei sic aqc haic. Ninh gorngv, O, naaic mv siaaux, yie laengz guangc mv zoux ga'yaauc. Yie mingh zoux ganh nyungc ga'yaauc. Yie biaux Tin-Hungh mingh zoux ganh nyungc ga'yaauc. Naaiv naaic ninh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, ninh hiuv duqv ninh mv haih leih mv duqv Tin-Hungh, mingh haaix ndau baac Tin-Hungh yiem wuov nyei. Mv baac ninh gorngv nyei eix leiz ninh biaux naaic maaih eix leiz gorngv ninh quit, ninh mv zoux aqv, ninh mv zoux douc waac mienh aqv, ninh mv zoux Tin-Hungh gong aqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux, ninh bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei mouz deic bun ninh nyei maengc. Ninh la'kuqv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gorngv, mv daan gorngv Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnamv fingx-fingx mienh, hnamv laanh laanh mienh. Weic naaiv oc, ninh bieqc hnyouv dorngc liuz ninh biaux. Yonaa biaux nyei ziangh hoc hnangv nor, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, zuqc siouc kouv. Mv daan gorngv mbuo ganh zuqc siouc kouv hnangv, yiem mbuo ga'hlen nyei mienh yaac zuqc siouc kouv fih hnangv. Naaiv mv zuqc gorngv taux Ging-Sou mv baac mbuo mangc i ginv lungh ndiev ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, dongh mbuo zuqc mborqv njaaux, mbuo zuqc hoic nyei. Mv daan gorngv hoic zuqc mbuo hnangv, hoic zuqc ga'hlen mienh caux jienv. Zuiz naaic mv maaih gorngv hoic zuqc laanh mienh hnangv, zuiz hoic zuqc laanh laanh mienh. Yonaa zuqc siouc zuqc dingc weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh paaiv ninh nyei waac. Hnangv yie gorngv lorqc, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mv daan gorngv hoic zuqc mbuo hnangv, hoic zuqc ga'hlen mienh fih hnangv nyei. Hoic zuqc ga'hlen caux mbuo nyei mienh, mbuo buatc nyei oc, ninh biaux Tin-Hungh ninh mingh oc. Liuz ninh mingh, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac ninh mingh ninh hnangv nor. Ninh buatc mv poux nzangv oc, ninh hnamv jienv ninh mingh aqv. Bieqc taux naaic nzangv oc, Tin-Hungh bun, wuov nzunc hnoi Tin-Hungh mv caux ninh gorngv waac, Tin-Hungh bun nziaaux daaih bun ninh mbuo buatc, Tin-Hungh bun nziaaux buonc daaih. Hoic mv daan ninh hnangv, hoic zuqc caux ninh yiem wuov nzangv gu'nyuoz nyei mienh. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, hoic mv daan gorngv zuqc ninh mbuo hoic, hoic zuqc yietc zungv mienh. Maaih deix naaic mv muangx Tin-Hungh waac, hoic zuqc hmuangv doic, hoic zuqc laangz zong doic, hoic zuqc baeqc fingx doic, mbuo buatc nyungc zeiv oc. Weic Apc^laa^ham mv muangx waac, Apc^laa^ham gorngv-baeqc oc. Ninh mingh taux norm mungv ninh gorngv mbuox ninh auv, Meih nzueic haic. Se gorngv yie gorngv mbuox mienh, meih naaic zoux nyei auv nor, mienh daix yie liuz nongc meih zoux ninh mbuo auv. Mv baac mingh taux naaiv laangz nor, yie zuqc gorngv mbuox mienh, meih zoux yie nyei muoc. Hnangv nor nor ninh mbuo mv daix aqv, weic meih ninh mbuo mv daix yie. Weic zuqc Apc^laa^ham hnangv nor zoux oc. Weic zuqc Apc^laa^ham nor zoux mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh hoic ninh mbuo fingx mienh. Ninh gorngv, O, mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Tin Deic Douh 12 zaang mbuo buatc oc, yietc nzunc hnangv nor, corc mv gaux, corc da'nyeic nzunc ninh corc aengx zoux nzunc. Tin Deic Douh 20 zaang da'yietv mingh taux 18 yiemc aengx zoux nzunc. Mv baac mbuo buatc yaac maaih dauh heuc Aa^kaan oc. Aa^kaan mv baac hnangv nor, ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh zoux zaqc oc. Ninh zoux zaqc zoux zuiz. Ninh mv zoux hoic zuqc ninh ganh hnangv, ninh hoic oc. Mbuo buatc nyei, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo fingx mienh cuotv heuc gorngv mborqv taux norm mungv, mborqv taux Jeriko naaiv, haaix nyungc mbuo mietc nzengc, zorqv ga'naaiv daaih zinh nyaanh deix zorqv daaih fongc horc Tin-Hungh. Yietc zungv meih mbuo mietc nzengc. Ninh buatc zinh nyaanh, buatc ziex nyungc lui-houx yaauc, ninh zorqv daaih bingx jienv ninh nyei biauv ga'ndiev, ninh nyei liuh ga'ndiev. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo bun mienh mingh mborqv norm fingx mienh heuc Ai. I Ai naaiv faix nyei oc. Ninh mbuo faix gorngv norm mungv naaiv ninh mbuo mborqv Jeriko ndongc naaiv hlo hingh nzengc, Tin-Hungh tengx ninh mbuo hingh. Norm mungv ndongc naaiv faix naaiv bun mienh zoqc nyei mingh mborqv duqv mi'aqv. Mienh zoqc nyei mingh oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo, weic zuqc Aa^kaan zoux zuiz, faaux naaiv mborqv ninh mbuo zuqc daic 36 dauh mienh. 36 dauh zinh ndaangc ninh mbuo mv maaih dauh daic jiex, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Mborqv haaix kang baac mv maaih dauh daic, mborqv haaix kang baac mv maaih dauh daic, mborqv haaix kang baac mv maaih dauh daic, weic zuqc Aa^kaan zoux zuiz oc. Ninh zoux zaqc, Tin-Hungh bun ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh daic da'yietv jiex nzunc dongh ninh mbuo mborqv jaax 36 dauh mienh. Aa^kaan zoux nor, ninh zoux zaqc, ninh mv daan hoic zuqc ninh mbuo nyei baeqc fingx mienh daic, baeng daic hnangv oc. Ninh hmuangv doic zuqc daic nzengc, ninh saeng-kuv zuqc daic nzengc, weic zuqc ninh zoux zuiz hoic zuqc hnangv nor, mv muangx Tin-Hungh waac. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei oc, Yonaa oc. Yonaa ninh mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh heuc ninh mingh Ni^naa^we, ninh mv muangx, ninh mingh ganh bung. Wuov zuqc hnoi nor, weic zuqc ninh zoux nyei sic, ninh oix zuqc siouc camv nyungc sic. Ninh weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh siouc ziex nyungc camv nyei da'feix, mbuo buatc nyei oc. Mv baac mingh gau, Ziouv bun borngz gorng domh nziaaux jieqv buonc wuom-laangc mietc yiem ninh mbuo nyei nzangv. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, liuz nor mbuo maaih domh nziaaux jieqv buonc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo laaic duqv naaic caqv-bouc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv, laaic duqv naaic guaih cuotv daaih. Mbuo mangc jienv oc, se gorngv meih ganh longx Tin-Hungh, meih buangh zuqc nyei sic mv gunv ndongc haaix mv baac meih haih diev duqv weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndaauv bun gaux meih. Mv baac se gorngv meih mv muangx Tin-Hungh waac, meih leih go Tin-Hungh waac, meih mangc oc, yietc gorngv nziaaux jieqv buonc taux yietc nzunc. Se gorngv meih muangx Tin-Hungh waac, meih goiv hnyouv nor, mv gorngv nziaaux jieqv haih zutc mingh, liuz wuom haih laangc haih dingh. Mv baac se gorngv meih mv mangc nor, yietc gorngv nziaaux jieqv buonc daaih, yietc gorngv nziaaux jieqv buonc daaih. Meih corc jaa mv muangx waac nor, jaa mingh, jaa mingh, jaa buonc, jaa hlo, hoic mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo corc mv zieqv duqv naaiv. Naaiv yietc nyungc yietc njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh gitv lungh ndiev bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh bun nziaaux jieqv buonc daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc hoic, ziex nyungc siouc, ziex nyungc hniev yiem mbuo nyei maengc. Yonaa mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh ziouc mv caux ninh gorngv waac. Mv daan hnangv oc, ninh ndortv weic zuqc ninh douc waac, ninh la'kuqv mienh oc, Tin-Hungh bun ninh douc waac mienh en ndongc haaix nongx oc, ninh la'kuqv naaic, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mv oix mingh douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh ndortv yietc nyungc gorngv ndortv duqv haiz Ziouv nyei waac caux Ziouv nyei eix bun taux ninh nyei maengc. Ziouv mbuox ninh gorngv zuqc hnangv nor zoux, zinh ndaangc naaic Ziouv gorngv mbuox ninh, Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei waac mbuox ninh. Ih zanc Ziouv mv mbuox ninh weic zuqc ninh mv muangx waac, Ziouv bun nziaaux daaih buonc ninh hnangv. Ninh ndortv camv nyei oc, ninh zuqc siouc. Mv daan gorngv zuqc siouc, yiem ninh ga'hlen nyei mienh zuqc siouc, caux ninh yiem nzangv mienh zuqc siouc, ninh yaac mv duqv haiz Ziouv nyei waac aqv. Yonaa weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac, ninh yaac mv gunv taux yietc nyungc. Mbuo mangc oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac mienh nyei mienh oc, ninh mbuo mv gunv taux yietc nyungc. Ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo yaac mv gunv aqv, daic baac. Yonaa nyei maengc naaiv biux yietc nyungc njaaux taux ih gitv lungh ndiev mbuo mangc oc, naaiv nyungc mienh hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo haiz jiex Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, ninh mbuo liemh daic ninh mbuo zungv mv gunv. Ninh mbuo mv gunv taux ninh mbuo ganh oc. Wuom buonc jienv ninh mbuo nzangv zungv daic aqv. Gu'nguaaic nyei mienh, ga'mienh heuc ga'mienh zienh, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem wuov nzangv nyei mienh oc, nzangv-nouh nyei mienh, ga'mienh heuc ninh mbuo zienh. Ninh bueix jienv gu'nyuoz nzangv, bueix jienv ga'ndiev nzangv, mv gunv taux. Ninh njormh, ninh njormh oc, ninh mv gunv taux nziaaux jieqv buonc wuom-laangc. Mietc ninh mbuo daic baac, yie daic yaac mv gunv, mienh daic yie yaac mv gunv aqv. Ninh mbuo nyei maengc hnangv nor, siouc kouv mv muangx Tin-Hungh waac hnangv nor. Ninh yaac mv gunv taux ganh dauh mienh oc, mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac. Mv daan gorngv ninh mv gunv taux mienh hnangv, ninh yaac mv maaih daux gaux nyei qaqv. Daux gaux Tin-Hungh yaac mv muangx ninh, weic zuqc ninh maaih zuiz yiem jienv ninh nyei maengc oc. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, weic zuqc mbuo sueih zuiz morh linc jienv daux gaux oc, Tin-Hungh mv muangx. Mbuo haaix nyungc gorngv jangx Tin-Hungh leih go, meih ganh leih go Tin-Hungh mv baac haih jangx Tin-Hungh leih go gorngv meih. Tin-Hungh bun wuom-laangc daaih buonc meih, mv baac meih zungv haih daux gaux. Gu'nguaaic nyei mienh zungv haih heuc ninh mbuo zienh. Meih zungv liemh Tin-Hungh zungv mv haih caux gorngv waac weic zuqc meih leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo mv haih maaih, ninh mv maaih hnyouv caux Ziouv gorngv waac oc. Mv daan ninh hnangv oc, mv maaih hnyouv caux Ziouv hnangv mbuo buatc nyei, weic ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh ndortv ninh nyei zingh ginx caux jienv. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo zaah mangc gaax haaix dauh oc laaix haaix nyungc. Ninh mbuo naaic ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ziex nyungc oix zuqc maaih nyungc laaix. Ninh gorngv zoux nyei ga'naaiv guaih wuom nziaaux jieqv daaih naaiv seix naaiv. Ninh mbuo naaic yiem wuov koiv mienh oc, mv nyungc fingx mienh naaiv, ninh mbuo yiem koiv mienh, ninh mbuo yiem nzangv mienh, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Yietc gau naaic mv maaih hnangv nor oc. Mv nzunc naaiv daaih naaiv maaih hnangv nor, naaiv daaih maaih nyungc sic. Wuov zanc hnoi ninh gorngv naaic laaix haaix nyungc. Wuov zanc gorngv mingh gorngv daaih, zoux zaah mingh zaah daaih, ninh mbuo hiuv duqv gorngv laaix ninh. Ninh gorngv laaix yie lorqc, yie naaic zaangc duqv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, zeix koiv dauh Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo nyei oc, ninh zingh ginx hnangv nor gorngv, yie mbuo naaic yie zaangc dongh zeix koiv dauh Tin-Hungh lorqc, mv baac ih zanc yie biaux Tin-Hungh. Weic zuqc ninh zaangc nyei caux ninh zoux nyei mv doix-diuc, ninh zoux nyei sic doix-dekc dongh ninh zaangc nyei, ninh ndortv ninh nyei zingh ginx. Ninh gorngv, yie Hipv^lu Mienh, yie zaangc Ziouv nyei mienh, mv baac Ziouv naaic dongh zeix koiv dongh ih zanc naaiv wuom-laangc naaiv oc, zeix nziaaux mienh lorqc, mv baac yie naaic yie biaux Ziouv mienh. Ninh zoux Ziouv nyei bou, douc waac nyei mienh, mv baac ninh biaux Ziouv, ninh gorngv nyei waac caux ninh zoux nyei sic mv doix-diuc, ninh ndortv ninh zingh ginx. Mienh oc, liemh mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac mangc daaih dongh sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo gorngv hnangv nor gorngv, Aav, meih dauh lov naaic, ninh hnangv nor gorngv, meih fungx zoux dorngc ndongc naaic ndo. Yiem 10 yiemc wuov ninh gorngv, meih fungx zoux dorngc naaic ndo. Zoux gorngv mv sienx nyei mienh oc, zaangc zienh nyei mienh caux yiem nzangv nyei mienh, daanh ninh weic zuqc ninh ndortv ninh zingh ginx, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh zuqc hoic ziex nyungc. Mv daaih hoic ziex nyungc, ninh gamh nziex, nzangc-nouh yaac gamh nziex. Nyungc nor mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc yietc nyungc mbuoqc horngh taux ninh zoux sic hnyouv ndongc haaix ngaengc oc. Tin-Hungh nyei waac mv daan hnangv bun mbuo mangc taux ninh naaic, nor camv nyei bun mbuo maengc naaiv bun mbuo buatc taux ninh mbuo ki Tin-Hungh. Mv sienx nyei ninh mbuo ki Tin-Hungh weic zuqc Yonaa mv muangx Tin-Hungh waac. Weic zuqc Yonaa ninh mv kangv goiv hnyouv. Ninh mv kangv goiv hnyouv, ninh ziouc zuqc diev gengh kouv nyei. Mv dauh mienh naaiv, mbuo gorngv zoux haaix nyungc? O, yie biaux Tin-Hungh. Meih biaux Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor zoux se daaih bun naaiv nziaaux jieqv haih dingc. Ninh gorngv, Yie mv muangx Tin-Hungh waac naaiv, yie dorngc zuiz. Se gorngv oc ninh nyiemc zuiz nor, Tin-Hungh zungv guangc ninh zuiz, Tin-Hungh zungv bun nziaaux jieqv dingh aqv. Mv baac ninh mv zoux naaic, ninh corc hnyouv ngaengc. Ninh gorngv ninh maiv kangv nyiemc zuiz, ninh zoux hnyouv ngaengc. Ninh gorngv, Zoix yie laengz daic ga'yaauc deix muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, Yonaa nyei fienx naaic bun mbuo, ninh gorngv ninh zoux nyei sic naaic, yie laengz daic ga'yaauc deix muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh mv sueih ninh naamh nyouz. Tin-Hungh naaic ninh mv haih sueih ninh naamh nyouz oc, zoux ei jienv baamz, baamz jienv zuiz mingh mv zeiz. Weic zuqc Ziouv ninh gorngv ninh mborqv njaaux dongh ninh hnamv nyei mienh. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn oc, ninh longc biaav fitv wuov dauh. Hipv^lu Sou 12 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. So wuov zuqc hnoi nor mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh gorngv yie laengz daic, zoi yie njiec ndoqv daic ga'yaauc deix yie daaux nqaang nzuonx mingh, mingh wuov jiex 30 lengh hnoi mingh wuov dongh wuov doqc nyei mienh, waaic mienh, orqv nyei mienh wuov zunh kuv fienx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo daic ga'yaauc, bun ninh mbuo mietc ga'yaauc, bun Tin-Hungh mietc ninh mbuo ga'yaauc. Yie maiv oix mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo doqc haic bun yie mbuo, ninh mbuo mangc mv jiex yie mbuo. Yonaa hnangv nor ngaengc oc, mv kangv goiv hnyouv. Ninh zoux nyei sic biux mengh hnangv ninh gorngv, ninh laengz daic ga'yaauc deix goiv hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh hnangv nor mbuox ninh mbuo zoux hnangv nor, zoi yie njiec ndoqv, zoi yie njiec koiv nor nongx lorqc, zoi yie njiec koiv nor wuom-laangc dingh aqv. Mv baac dongh deix mienh hnangv nor, m'deix mienh oc, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, mv baac ninh mbuo gamh nziex maiv daic mienh. Ninh mbuo gamh nziex maiv ei jienv ninh nyei waac zoux, ninh mbuo nzunc hnoi ninh mbuo jiez gorn aengx longc qaqv mangc gaax yie mbuo hnangv nor naaic, zoi ninh daic naaiv dangh nor, ih zanc naaiv ninh nyei Tin-Hungh hnangv nor dingc ninh, ninh hnangv nor biaux Tin-Hungh, ninh nyei Tin-Hungh zungv hnangv nor dingc naaiv dangh yie mbuo daix ninh naaiv, mbuo duqv Tin-Hungh hnangv nor dingc yie mbuo. Ninh mbuo maiv doix zoi ninh njiec koiv, ziangh guaih jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv, nzangc-nouh mbuo maiv muangx cuotv qaqv, biaac zinh nzangv cuotv mbienx, ninh mbuo longc qaqv zoux. Mv baac wuom-laangc gunv zoux gunv hlo, nzangv maiv haih mingh. 13 yiemc. Zoux gorngv ninh mbuo maiv haih fungc zoux aqv. Zorqv mbuo maiv ei jienv ninh zoux nor mbuo daic nzengc aqv. Nziaaux ba'laqc buonc, wuom-laangc ba'laqc hlo haic, nor mbuo maiv haih nor fungc zoux aqv. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo gorngv oc, zuqc hnangv nor zoux, ninh gorngv zoi ninh njiec ndoqv oc. Mv baac zoi ninh njiec ndoqv, ndaangc nor zoi ninh njiec ndoqv, ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh oc, ninh gorngv, mv dauh lov naaiv ninh zoux naaiv daaih zic duqv ninh daic nyei. Yie mbuo zoi ninh njiec koiv daic naaic se yie mbuo mv maaih buonc gorngv yie mbuo ndaam-dorng. Ninh nziaamv naaic mv zeiz yiem yie mbuo buoz ndiev. Ninh mbuo gorngv, O Ziouv aac, yie mbuo daix naaiv laanh mienh mv baac tov meih maiv dungx bun yie mbuo zuqc mietc. Ninh gorngv, ninh mv muangx biaux meih hnangv, meih zungv hnangv nor dingc ninh zuiz nor, aav dangh yie mbuo zoi ninh njiec naaic, yie mbuo gauh fatv zuqc mietc aqv. Mv baac naaic mv zeiz yie mbuo zoux naaic, ninh ganh mv muangx, ninh heuc yie mbuo hnangv nor zoux. Ninh ganh laengz daic nyei naaiv. Ninh gorngv, maiv dungx bun yie mbuo weic zuqc zoux dorngc mienh, ninh gorngv zoux dorngc mienh liouh cuotv nyei nziaamv zuqc ndaam-dorng. Ninh ganh zoux dorngc, ninh ganh gorngv ninh oix biu njiec daic, ninh mv oix nyiemc zuiz oc. Ninh laengz daic ga'yaauc deix nyiemc zuiz. Naaic mv dungx weic ninh hnangv nor daic nor bun yie mbuo ndaam-dorng. Mv gunv gorngv Yonaa maiv kangv goiv hnyouv, mv baac mbuo buatc nyei oc, weic naaiv se daaih gorngv Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun Yonaa. Hoz dauh se daaih gorngv Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun Yonaa oc. Weic zuqc hnangv nor, Yonaa ninh hnyouv ndaauv bun ninh weic zuqc hnangv nor, ninh maiv kangv guangc zuiz, nyiemc zuiz goiv hnyouv. Mv baac ninh mbuo zoi ninh njiec koiv mingh oc. Tin-Hungh fungx dauh mbiauz daaih, fungx dauh domh mbiauz daaih naqv ninh, njormh ninh, naqv ninh oc, njoux bun ninh maiv ndortv wuom daic. Naaiv dauh mbiauz naaiv daaih naqv ninh naaic, bun ninh mv zuqc ndortv wuom daic. Yonaa yiem mbiauz ga'sie 3 hnoi 3 muonz. 3 hnoi 3 muonz naaic mv zeiz maaih eix leiz gorngv oix zuqc gengh 72 mong oc, mv baac deix baav ndaam-aanx mingh taux 2 muonz liuz maaih ndaam-aanx fai hnangv nor zeiz duqv nyei. So ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv gengh zuqc 72 norm ziangh hoc. So wuov zuqc hnoi ninh yiem jienv ga'sie ziangh hoc oc. Liuz mbuo mangc gaax ninh haaix nor zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh. Dieh norm leiz-baaix mbuo borqv jienv naaic mingh taux oc. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we. Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we. Ni^naa^we naaic yietc norm domh ziuh, yietc norm ninh mbuo win-wangv, yietc norm waaic nyei mienh, orqv nyei mienh, mauv nyei mienh, zoux doqc nyei mienh, dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh hnangv naaiv nor paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we. Ih zanc Tin-Hungh yaac paaiv mbuo laanh laanh mienh. Yesu ganh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Mbuox ninh sai-gorx mbuo, yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc wuov. Paaiv mingh zoux haaix nyungc oc? Yiem Matv^tai Sou 28 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv nor paaiv, ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Weic haaix nyungc ninh paaiv mbuo mingh? Weic haaix nyungc ninh paaiv Yonaa mingh? Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we, waaic nyei mienh, orqv nyei mienh. Tin-Hungh yaac paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev weic haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh gorngv yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Ziouv ninh za'gengh ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac, ninh gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn zungv zuqc dingc zuiz aqv. Mv baac Tin-Hungh zoux haaix nyungc ih zanc mv dingc nor? Zoux haaix nyungc ih zanc norm ziangh hoc Tin-Hungh corc mv gaengh dingc? Weic zuqc Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei ngaengc waac zoux. Ninh mv ngaih oc. Maaih deix mbuo gorngv zoux haaix nyungc gaax Tin-Hungh hnyouv ndongc naaiv ndaauv bun mbuo, bun mienh. Weic zuqc ninh mv ngaih, weic zuqc ninh hnyouv ndaauv. Ninh oix bun dauh dauh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, mv baac oix bun mbuo yietc zungv guangc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc dauh baav mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnyouv ndaauv, buatc Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorngv bun ninh mbuo. Buatc dauh baav hiuv duqv Tin-Hungh mienh, buatc Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorngv bun ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo leih go Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo zoux gox zoux zuiz ndongc haaix, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo haih ginv nyei oc. Tin-Hungh paaiv Yonaa. Tin-Hungh paaiv mbuo ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Cin paaiv ninh da'yietv nyei nzunc, Yonaa maiv kangv mingh. Ih zanc ni oc, mbuo hnangv nor, mbuo oix hnangv Yonaa nor ngaengc maiv ei Tin-Hungh paaiv nyei waac, fai mbuo oix Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo fai oc? Hnangv Yonaa nor zuqc buangh zuqc ziex nyungc sic liuz se daaih muangx fai? Fai gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux, mbuo ei jienv zoux? Fai mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei weic zuqc mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc, mbuo oix liouc taux ganh dauh mienh nyei maengc weic zuqc mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo zuqc jangx jienv oc. Mv buonv sou nyei hoc-dauh mbuo mbuo muangx taux, muangx Ziouv nyei waac duqv Ziouv nyei fuqv. Mv daaih gorngv duqv Ziouv nyei fuqv bun mbuo ganh hnangv, mv baac liouc taux ganh dauh mienh. Mv muangx Ziouv nyei waac mv daaih gorngv zuqc mborqv njaaux hnangv, mv baac aengx zuqc hoic taux ganh dauh mienh fih hnangv. So mbuo zoux nyei, mbuo ginv nyei naaic jienv haic bun taux laanh laanh mienh. Mv muangx Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh gengh hniev haic. Mbuo buatc taux Yonaa nyei maengc, mbuo gorngv taux gorngv mbiauz njorm fai mv daan gorngv zuqc hoic ninh, nzangv nyei mienh zuqc hoic ninh hnangv. Mv baac mbuo mangc taux yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc gengh camv haic. Mbuo buatc Apc^laa^ham mv muangx Tin-Hungh waac zuqc kouv ziex nyungc. Mbuo buatc taux I^gitv lungh ndiev mbuo buatc maaih i fingx mienh zanc-zanc mborqv jaax weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh nyei nouh beiz nyei dorn caux ninh zien dorn yiem zinh ndaangc taux ih zanc mborqv jaax taux ih zanc weic zuqc ninh mv muangx. Mbuo buatc Aa^kaan oc, buatc yietc ninh nyei zutc, ninh nyei douh zong, ninh nyei fingx mienh zutc weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei oc, Yonaa mv muangx Tin-Hungh waac, mbiauz njorm jienv ninh yiem ga'sie. Mbuo hiuv duqv nyei mbiauz yiem ga'sie mbiauz naaic maaih ziex nyungc. Mv daan gorngv ninh nyei ziex nyungc hoic ninh nyei naaic oc, mv baac yiem norm dorngx ninh se daaih jangx zuqc Tin-Hungh. Yiem naaic ninh se daaih tov Tin-Hungh tengx ninh. Maaih dauh baav mienh oc, oix zuqc hnangv dorn-faix nor mingh go gorx taux oix zuqc njanc dungz. Ninh mbuo fingx naaic dungz naaic benx gamh nziev la'hopv nyei sic. Ih zanc mingh leih gorx Tin-Hungh go gorx oix zuqc uix dungz, dungz nyanc nyei ga'naaiv zungv haih ngorc oix zuqc nyanc aqv. Dauh baav mienh zuqc mingh go gorx se daaih goiv hnyouv. Zuiz jaax-zinh gengh hniev haic bun mbuo. Mbuo buatc Yonaa oc, weic naaiv Yonaa zoux nyei sic bun mbuo, se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo, bun mbuo maaih qangx nyei, bun mbuo mv gunv Tin-Hungh heuc paaiv mbuo zoux, mbuo mangc daaih mbuo ganh mv haih, mv baac Tin-Hungh haih zoux tong mbuo. Mbuo maaih laanh laanh mienh oc, mbuo laanh laanh mienh naaic yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo maaih nzunc baav Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo mv haih zoux. Mangc daaih mbuo ganh naaic mbuo mv haih zoux mv mingh, naaic gengh aqc haic. Nzunc baav naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux mbuo mv oix zoux oc. Mbuox taux hnangv Noyaa, Yonaa nor, gorngv taux gorngv naaiv naaic ninh win-wangv nyei mienh. Yonaa gorngv nyei win-wangv mienh mv oix mingh. Doqc nyei mienh, waaic mienh, Yonaa naaic ninh mv oix mingh. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh mbuox mbuo heuc mingh mbuox mv buonc mienh, mbuox mv deix mienh taux Tin-Hungh jauv, mbuo gorngv, Ov, naaic mv mingh lorqc, naaic zinh ndaangc nor zoux doqc bun yie hnangv nor hnangv nor. Mingh taux mbuox ninh mbuo mv haih sienx lorqc, m'deix mienh naaic ninh zoux waaic gorngv ninh mv haih sienx lorqc. Mbuo doqc jienv mv buonv sou mbuo, mbuo mangc Tin-Hungh nyei en. Mv gunv mienh ndongc haaix waaic haaix orqv baac Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo mbuox taux ninh mbuo liuz, ninh mbuo ganh zuqc ginv. Mbuo mangc taux mv buonv sou oc, taux nqa'haav laai Yonaa mbuox liuz ninh mbuo gorngv, Ov, Ziouv dingc ninh mbuo loh, yie mbuox liuz ninh mbuo ninh mv goiv hnyouv. Mv baac mbuox liuz mbuo waaic nyei mienh oc, waaic jiex mienh mv baac haih goiv hnyouv nzuonx daaih, Tin-Hungh corc haih nzie ninh mbuo. Naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex yiemc nyei. Mbuo jangx deix oc, nzunc baav naaic mbuo gorngv mbuo mv haih zoux. Yesu gorngv, baamh mienh hnamv daaih nor, baamh mienh ganh hnangv haih zoux lorqc. Mv baac yiem maanc sic Tin-Hungh haih zoux nyei. Mv maaih haaix dauh haih mbuox ninh mbuo mv fingx mienh haih duqv njoux, mv baac Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo nyei. Weic naaiv mbuo buatc nyei, yietc nyungc jienv nyei mbuo mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Mbuo mv lauh taux ih nor Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, mbuo haih maaih qangx mbuox mienh. Yiem naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv kungx gorngv mbuo maaih ziex nyungc, mv baac yietc nyungc dongh Tin-Hungh paaiv mbuo laanh laanh mienh oc. Paaiv mbuo laanh laanh mienh naaic heuc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx, dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Naaiv jienv jiex dongh Tin-Hungh paaiv mbuo. Tin-Hungh paaiv lengc jeiv paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we. Tin-Hungh paaiv mbuo laanh laanh mienh mingh mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangz, mbuo nyei saengv, mingh gormx lungh ndiev. Mv gunv mbuo haih tengx haaix nyungc baac zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc Ziouv nyei en gengh ndaauv haic, hnyouv ndaauv haic bun taux Yonaa. Ziouv lengc jeiv paaiv ninh, ninh zungv muangx Ziouv. Ninh la'kuqv Ziouv nyei fiem-fingx, la'kuqv Ziouv nyei en bun taux ninh nyei maengc. Mv baac Ziouv meih mv la'kuqv ninh. Mv gunv ninh mv muangx meih, Meih hnyouv corc aengx ndaauv bun ninh, meih corc aengx bun nzunc qangx ninh, da'nyeic nzunc qangx ninh. Ninh zungv laengz daic mv baac Ziouv corc aengx njoux ninh, bun mbiauz njorm jienv ninh, bun qangx haih ninh aengx haih nyiemc zuiz, bun qangx ninh aengx maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Ziouv, yie mbuo nyei maengc se gorngv mv maaih Ziouv nzie jienv, maaih ziex nzunc yie mbuo zungv zuqc daic mi'aqv. Yie laengz zingh Ziouv nyei en yiem yie nyei maengc mv baac maaih ziex nzunc yie buangh zuqc ziex nyungc, hiuv duqv gorngv nduqc dauh Ziouv hnangv nzie jienv. Weic cie nyei jauv ziex nzunc, Ziouv aac, meih gengh nzie jienv bun yie maaih maengc hnangv, bun yie maaih maengc nyei ziangh hoc, dongh Ziouv paaiv yie nyei ziangh hoc, mv gunv mienh muangx fai mv muangx, bun qangx yie haih mbuox mienh taux kuv fienx, liuz bun mienh ganh zuqc ginv, weic zuqc Ziouv ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo haiz nyei sic. Zaangc Diex, bun yie mbuo laanh laanh mienh maaih qangx nyei, bun yie mbuo maaih daamv haih mbuox weic zuqc Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong. Ih gitv lungh ndiev, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.